Oke, baik, selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Ya. Oke, kita berada pada ketinggian. Halo, bagaimana, Bro? Di mana mi sekarang? Di mana sekarang pengantin? Dekat, sudah dekat? Ah, beda bilang. Oh. Dulu nak. Oh. Baik, mana yang dulu ini mandetek tuh. Mandetek ya. Oke, kita sudah tiba di Tongkonan Tumanete. Kita sudah tiba pada tempat acara pernikahan Melati Alvin pada hari ini, pada tanggal 24 Januari 2026. Halo, bagaimana, Pak Gawa? Dekorasi apa ini, Pak Gawa? Dari Bambu Smile. Oh, Bambu Smile Batan. Oke, ya. Kita akan dihibur dengan Gawa Elekton, Gawa Musik hari ini nanti, guys. Oke, terlihat masih sementara foto-foto Melati dengan busana Toraja. Oke. Ya, dan akan dilayani oleh catering Al Kitchen. Oke, baik. Kita akan, aku nih lagi tes ya anggota. Bah. Oh, udah dipakai di loading tama tuh. Di copy masuk baru diputar kembali. Ya. Ya, oke. Dan sekarang kita sudah Ya. Oke, dari Bambu Smile. Bambu Smile, ini dekorasinya Bambu Smile, semuanya kembali ke alam bambu Toraja. Ya. Di sini ada garonto' patung. Oke, Tri Wulandari, mana gadis palsu ampe itu? Gadis palsu cantik sekali nih, bosku. Kamu sudah pasti kamu cemburu nih ini. Cantik sekali dia. Gadis palsu sekarang, bukan lagi gadis palsu. Tidak mau juga disapa pusi'nya. Oke, ya. Oke, baik. Mau berkatu. Minum kopi dulu. Wah, kita spill dulu Pong Melati. Bagaimana? Masendal' ka Pong Melati? Halo, bagaimana Om Saleh? Selamat. Om Saleh semakin ganteng. Oke, sehat selalu. Oke, Ambe'. Bagaimana kareba di sebelah sana? Halo. Wah, cantik-cantik semua. Halo. Oke, ada Nek Aldi. Oke, di siapa sandal Pong Melati? Masih ada sandal. Aduh, torro dulu anu, Pi. Woi, torro dulu Mila. Torro dulu Mila sandal, Ale. Torro. Oke, selamat berbahagia, Pong Melati. Ini calon pengantin baru hari ini. Iya. Pak Melati namanya. Oke. Iya. Apa dapat ada sandal anak? Anu ya toh. Oke. Isep ko sepatu ka Pong Melati. Kembali ke. Massapatu asli. Massapatu asli, guys. Asli sepatu ya pakai. Asli, oh ya. Tumbai susi doki do, pelaminan te kita dong sepatu. Ah, kita di sebelah. Oke, kita minum kopi dulu. Isep, penasaran tiro gadis palsu Isep. Oke, baik. Wah, mantap. Cantik semua ibu-ibu. Mana kopi sih dia? Kopi dulu saya sedikit ya. Oh, baju merah. Ini yang Indo di dalam. Mantap, kopi. Kopinya ibu-ibu ini luar biasa ini, guys. Baik. Oke, guys, wah, terima kasih. Ya. Patorro mami dolo tu. Oh, patorro. Sepatunna. Wah, taru marasa te pagara kopi tu menete. Tu menete memang luar biasa. Panggara ka kopinna. Kopi-kopi dulu, Om Saleh. Nah. Oke, bagaimana? Ya. Sehat. Makan. Kakek Peladia makan apa? Kasube. Wah, enaknya kasube. Kasube is good. Minum kopi di sana dulu. Ada kopi di sana. Itu ambil di situ ya. Ambil kopi, kopi. Yang belum sarapan langsung cus ke dapur. Bagaimana Om Gawa? Aman, aman. Weh, luar biasa Om Gawa ini, weh. Padat sekali jobnya. Aman, aman, aman. Ya, ya. Gawa. Kita akan dihibur oleh Gawa. Siapa nanti nyanyi kah? Nggak tahu anak-anak, Ma Ben. Ma Ben. Saya cuma sediakan sound. Iya. Kita ya, bukan orang Alan. Oh, iya, sekitar. Oke, mungkin kita akan spill-spill dulu gadis palsu di atas dulu, guys. Apa? Aku aporkas. Polpen. Kalau apa tiro gadis palsu dulu, guys. Ah, betul apa? Kalau pakai betul tiro gadis palsu. Oh, mereka tuh gadis. Wah, ini gadis palsu ya. Oh, Isep, ini meh. Terakhir gadis hari ini, guys. Oh, oke. Besok udah jadi istri. Hari ini udah jadi istri orang. Oke, baik, baik. Sama, foto dulu sama Mam. Mama sama Nenek. Foto dulu dah. Sudah dekat mi di sana. Oke. Satu, dua, tiga. Oh, yung mamay re. Yung mamay, nomor na talaga. Ikaw, pita, apa ka na, Mel? Satu, dua, tiga. Satu, dua. Oke, mantap po. Oh. Ode, ode deh. Mau ikuam adon te. Oke, saya menunggu di sini, Kak. Cik, cik. Iya, tabe' lako kita rara buku sola nasang. Ta male monjo babangan, ta bikin dua barisan, satu barisan laki-laki dan satu barisan perempuan. Naolai pengantin muane lan tu tangngana. Bapak Melati, silakan ke tongkonan. Tadisangami. Sebagian Pagarayu. Pagarayu sebagian ke sini. Halo, pagi, Om Pit. Oke, baik. Nah, oke, pengantinnya sudah datang, guys. Jadi, iya. Iya. Di Palang. Oh, iya, iya. Iya, iya. Oh, na langsung mau kita sebagian. Oh. Oh, ya, sebagian. Bluetooth disconnected. Oke guys, sekarang masih bersama gadis-gadis Tumanete. Gadis-gadis anu, yang mana? Oh, gadis-gadis dari mana ini? Weh, cantik semua. Oh, Rambakulu. Weh, ada kadurian. Ada kadurian bilang. Ada durian dari Rambakulu. Banyak dong, banyak dong. Mantap. Sekarang Rambakulu jadi musim durian. Ada dong. Rambakulu. Tampa tondok. Oke, cantik-cantik semua. Weh. Iya, betul. Baik tuh. Weh, weh. Cantik-cantik semua. Luar biasa. Dari Lemo itu, Pak. Dari Lemo? Iya. Weh, luar biasa. Bagaimana laki-lakinya? Weh, bapak-bapaknya ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Weh, lebih Om Teddy. Kakek ini semakin muda, 20 tahun ini. Betul, betul sekali. Anak, gadis-gadisnya juga cantik-cantik semua. Weh, siapa yang kasih cantik kah ini? Betul, cepat. Pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja dulu. Pelan-pelan, anak-anak cilik. Pelan-pelan. Weh, ganteng sekali pengantin ini. Alvin sekarang ganteng sekali, guys. Wah, ini luar biasa rupa. Rupanya ada juga gandang batu silanannya, Le. Iya. Weh, weh, cantiknya luar biasa, guys. Weh, boleh ke saya masuk di sini supaya kelihatan semua ganteng dan cantiknya. Weh, ya, betul. Luar biasa keluarga dari, nah, Bobi, kepala Lemo. Oke, baik. Oh, selamat pagi, bosku. Bagaimana, Om Kenny? Ya, mantap. Halo, Pit. Mantap. Oke, baik. Weh, luar biasa keluarga. Weh. Oke, baik. Lako kita to unggaraga Sakti Medan Kumombong Sangtiangkaran. Giring-giring tama dolo tintiru mende boko talale ummantai lalan. Limbong mala'bi' rokko te pangrampasan bulawanna Puang Toro'po. Tasigettiang pallen doti langi' rokko te pangrante manikna. Te dipoa'riri posi'na tongkonan layuk dipomanang arara'na kabarian kulla'. Kumua kada mangka taimbong bulawan diong ballaran ampa', bisara tara'dak seno tinggi diong rantean tuyu. Tatanda balo te allo totemo tatoding rokko lan te kulla' tarande lurangan. Kumua la dipakasalle morengnge'na aluk masero pindan, la dipabintin tana saririnna sangka' mabase banawa. Alukna manurun di langi' sangka' mala'bi'na marrin di liku. Kurre sumanga'na tapatuara langngan tangngana langi', pole mparayan tarande pala' tama talu'tukna Batara, napasikaleki' kale manaman, napalangngangki' palambe sunga', talingkai te allo totemo lan te kulla' tarande lurangan. Lako kua tabe' talangnganmo sanglau eran, talidanmo sanglente pelalan la untundan mali' simbolong manik lokkon loe rara. Kumua denna siupa' tapoupa', paraya tapoparaya. Na domai tangngana langi', domai talu'tukna Batara, na naiyombo' passakkena massola duai. Milangngan sipalisunna pala', siparigombongna taruno, sipase'konna kalepak, tang la sipairisan angin, tang la sipasimboan dadinding. Misusi nene' to keupa' allo angina to dolo kapuanganmi lan to kulla' mangka dipelendu' la unnukkunni kalimbuang boba ussillanni mata kali milangngan la unno'ko'i tangkena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai, napentionganni tallang tamban, napelalundunni tille sipanapi. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Weh, makan dulu. Susah ke bisa-bisa kita sih. Susah. Susah sekali saya sendiri. Di situ. Oke. Sekarang siapa? Lelaki ambil gayang, baru serahkan ke Alvin. Ambil gayang ya. Ya, baru serahkan ke Alvin. Serahkan tangan, saling-saling ya. Saling juga senyum. Oke, Alvin lagi. Satu, dua, tiga. Bamboo Smile Decoration. Ya. Saling-saling lihat ya. Oke, pegang sama-sama gayangnya. Oke. Nice. Alvin pegang dari atas gitu. Sana, sana. Ya. Ya. Kanan. Kanan, kanan. Kiri. Arah nama. Ya. Situ. Oke. Pegang. Yo, itu ke situ. Dari bawah kalau cewek. Ya. Oh. Kalau cewek. Iya. Putri. Saya ya, satu, dua, tiga. Kak Isep. Lagi, satu, dua, tiga. Posting itu kita. Orang tuanya dulu, Bella. Ayo, Mama, Papa. Ayo. Iya. Iya. Tante sampingnya Alvin, Om sampingnya. Dia mau tahu, Tante? Ya. Dari sini ya, dari kamera saya. Saya di sini dulu, ambil di sini. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Tahan, satu, dua, tiga. Lihat sini, Melati, Melati, lihat sini. Lihat sini, Om, lihat saya ya. Oke, tahan. Oke, gantian lagi. Oke. Coba. Tante sampingnya Alvin. Ya. Oke, lihat kamera saya ya. Lihat sini, satu. Oke. Senyum semua, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke. Baik, baik. Foto berenam, udah sih? Iya, iya, boleh. Iya, foto berenam. Masing-masing sama anaknya dulu ya. Oh, iya. Oh, salah. Iya. Nanti kalau sudah pemberkatan, masing-masing sama orang tuanya. Ya, cocok. Masih di pangkuan. Pak Mel, mundur-mundur ke sini, Lek. Ya. Iya. Oke, mantap. Lihat kamera saya, lihat saya. Satu, dua, tiga, lagi satu, dua, tiga, lagi satu, dua, tiga. Oke. Video tahan, oke. Mantap. Makan, makan. Oke, mantap. Mari cuma tuh. Sudah berdoa, Jo? Berdoa di mana? Dia mau begini saya kita berdoa. Ya, berdua dulu tuh ada. Mau foto-fotonya berdua dulu, eh. Sama. Berdua kan dulu. Iya, sama Mela. Mel, keluar dulu ya. Wah, rugi juga dekorasinya mantap sekali kalau. Lihat saya dulu ya. Satu, dua, tiga. Lagi satu, dua. Saling lihat, satu, dua, tiga. Saling lihat, saling lihat. Weh, sildangan kan tadi. Katrin. Satu kali. Jadi ini kan. Oh, iya, lu. Weh. Dapat kue ini. Satu, dua, tiga. Oke. Tunggu dulu, masih air ganti lensa dulu. Iko pas sama baru pakai, Pak. Dulu. Tahan, masih. Pisan, pisan, pisan. Belum, sini ya. Satu, lihat sini. Oh, tahan dulu. Kalau masih. Oh, iya, kira-kira ini. Bisa, Kak, ya? Bisa. Bisa. Nah, dua. Oke, lihat sini. Ya, lihat kamera ya. Satu, dua, tiga. Senyum. Satu, dua, tiga. Lagi satu, dua, tiga. Oke. Oke. Ya, sambil keluar foto berdua sedikit. Berdua lagi lah. Hadap serong sana. Boleh sih. Ya, hadap sini. Oke, baik. Rapat sekali, rapat. Lihat saya ya. Satu, dua. Satu, dua. Lihat saya sini. Satu, dua, tiga. Tahan. Satu, dua. Lagi satu, dua, tiga. Lihat Om Pit satuan, deh. Lihat ke Oke, ya, satu kali ya. Satu, dua. Oke, sudah. Tahan, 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 tahan. Masih ada di flash. Lagi, satu, dua, tiga. Alvin lihat ke, ya, lihat ke ini. Oke, dia. Ya, tahan, tahan. Mantap. Senyum ya. Lihat sini sama lagi. Oke, bisa berdoa. Oke, oke. Berdoa. Iya, deh, sok, deh, sok. Deh, sok. Lekuan pun di sana, Bang. Salat. Dia kau minta sembahyang dulu. Ini aku minta sembahyang. Lo ko minum habis. Lo ko minum sama Bapak Melcu. Ya, ini. Ini minum. Bisa mo? Mana? Massambayang, massambayang. Mintu'na kurre sumanga', o Puang Matua, kipakendek mati' olo mala'bi'mi lan te melambi' totemo, lan te inan kaparannuan. Kurre sumanga', o Puang Matua, tu pa'tunduammi lako rapu makamban tu mangkamo mianta' mentama lan te tongkonan iate. Totemo te, o Puang, iate anakki sola dua tu la dipassakke tananan dapo'na. La male, o Puang, tama gereja. O Puang, passakkekanni sola nasang, dennopa, Puang Matua, iate pelayanan ma'din dipogau' situru' lalan pa'poraiammi. Ambe' lu suruga, kampaimokan sitarru'na, mipagarri' sala budangki, mitarimakanni malaku, umpotete sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Oke. Melati baru orang tua perempuan, baru orang tua laki-laki. Melati. Melati dulu. Mana kamu so? Satu-satu. Begitu, dua baris ke sini toh. Begitu. Oke, baik. Oke, baik. Ya. Sekarang aku memang tadi bisa. Iya, ta pasakka-sakka kaleta, male ma' gereja liang Lampia. Iya, tapi situ gereja yang paling tinggi. Iya, Lampia. Main nanti panasnya ini, Dik. Payung lah. Ada. Ada ke payung. Ayo payungku. Alvin, bantu turun, Alvin. Iya, betul, Pak, lako kaleta sola nasang, tu la male ma' gereja, kumua ko tabe' ta pasakka kaleta. Di sini aja kampungnya. Nggak usah ke gereja, leh. Nah. Iya, da' tamangnga sola nasang, bapaknya pengantin perempuan itu terlalu setia kepada tradisi leluhurnya. Ya. Oke. Tradisi zaman purba tanpa memakai alas kaki. Kembali ke zaman purba. Tolong, tolong, tolong. Ba. Bisa turun. Atau mau ke mana? Ada, ada. Mau ditolak aku, butuh lupa aku perlindungan. Iya. Bantuan. Iyo, diparampo mali' lako kita to ma'rapu patumalinna, la kitanna keluarga besar io mai Rantelemo, kami inde Sangalla', Tumanete, Lampio, Bebo, Kairo, Mila, ke ma'dinni ta maririang male ma'gereja, mandappi sia gereja, io pasa'. Iyo, parampo mali' pa, iya to kita na ta'na ma'tugas, iya to lo ma'tugas na inde ibadah duka to. Iya na de mengkara mellong ibadah nasang. Halo. Iya to ta'na ma'tugas, ta male nasang ma'gereja. Iya, iya. Iya, iya, iya. Oke, Puang, selamat pagi. Pagi. Oke, nikmati kopi Tumanete. Luar biasa. Oke, kita ke gereja dulu. Oh, bukan. Woi, bagaimana? Kapan datang ini? Semalam, bosku. Oh, oke, semalam. Iya. Jadi magarta' tongan tu Tumanete. Oh, iya, magarta', bosku. Laki bang merokok ma Rantelemo. Iya, bang merokok. Oke. Kita dulu mau ke gereja dulu. Tapi bagaimana mau cerah aku pergi dulu. Halo. Tamale mo. Nggak tamale mo, guys. Foto dari. Halo cantik. Anakku ini, Nek. Lihat, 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 lihat. Oh, pintarnya. Anakku ini, Sep. Wow. Oke. Ya, apa kabar? Iyo, so, iyo, aduh. Oh, kamu apa nama? Tara mau monitor kamu. Iyo. Iyo. Buka. Iyo, buka. Opa. Opa jua te. Iyo. Iyo, iyo, Dek, iyo. Bisakah saya juga anu kursi ini, Om Melki? Oke, silakan, silakan. Oke, baik. Ya, kita menuju ke Lampio. Oke, ya. Oke. Wah, penduduk Manto, Mila. Itu keluarga dari Mila. Halo, Jacqueline. Kiri masuk. Di atas. Nanti sendiri. Terus. Oh, polisi. Oh. Iya. Ya, masuk di dalam. Jangan paksa, masuk dalam. Ini gerejanya, tapi bisa dari dalam tuh. Jalannya. Woi, Kak Tegu. Tarik dulu, itu sana. Pak. Oke. Sudah, sudah. Sudah, oh, sana. Oh, nggak mau, oh, berputar yang main, dia kata dulu. Ya, biar, ya, putar dari sana terus, tuh ada tuh. Bisa tuh. Nah, itu di atas saya. Nah, ada di sana. Kita kan bisa berputar. Bisa iya. Apa, tak apa-apa. Kalau memang begitu sudah. Ya. Kita keliling pasar dulu. Siapa tahu kita bisa dapat tamate dan gure. Pasar. Ya, inilah Pasar Sangalla. Oh. Ya, Pasar Sangalla, ya. Oh. Kalampang. Ya ampun. Ya, oke guys, di sini. Nah, biar mi mobil pengantin di dekat lihat. Oke, baik, kita turun. Oh, oke. Akhirnya kita tiba di Lampion. Oke, finally we get Lampion. Wih. Kak Manis, oke te. Weh, rupanya Kak Manis semakin ganteng ya. Kita jeda dulu ini, kita ganti dulu linknya ya, guys. Oke.